Musalia Mudavadi nĩwaelesya silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩna mwolooto mũseo, aivũthĩĩsya atongoi ala maendeeie kũmĩvũa vamwe na mĩlati, mĩvango na myamũlo yayo. Nĩwavũthĩĩsya ĩngĩ ũndũ ũla ũendee wa kana President William Ruto na nguthu yake ta malikĩtwe nĩ wia wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027. Aineena yĩla eĩtongoesye ĩseso ya empowerment ya atwai ma mota sya bodaboda ma Tharaka, Mudavadi nĩwaelesya ta vena atongoi maendeeie kwelelukya Akenya maimakenga kana vai kĩndũ kĩendee nthĩnĩ wa mũtalatala wa silikalĩ wa bottom up. Lina Mũsangi na maũvoo. Haya, mpena kebikire Musalia Mudavadi. Onenea kauntinĩ ya Embu na ĩla mũtũi ya Tharaka Nithi, Minista mũnene Musalia Mudavadi nũwetie vata wa kũtetheesya kũkĩlya mathayũ ma ene nthĩ kĩũkwati, aumenda atongoi kũsukumĩĩa kwendeesw'a kwa isio na mũno mĩveanĩ ya kĩsomo, ũiiti, malelũ na ũtandĩthya. Kile tunafanya hapa sio kitu ya mzaha ama watu kufikiri kwamba Mheshimiwa Rais akifanya harambee ama nini. No. Let us look at the bigger picture of encouraging savings in the country. That is the message ambayo mimi nasema ni lazima tuondoke nayo hapa, kwa sababu tunataka vijana wetu, ndugu zetu, dada zetu wawe na uwezo through savings. And this is one way. Na tukichanga, we know it is going for a good cause because it is going to build the cooperative ya Tharaka Boda Boda. Unajua huko Nairobi, mumeona kwa runinga, wengine wanasema hii empowerment hakuna mtu inasaidia, ati tuachane nayo, tusifanye. Nyinyi mnataka tuendelee ama tuachane nayo? Tuendelee. Unajua wale wengi wanaongea kwa runinga, mtu akiwa Nairobi hajui kuna kijana wa bodaboda hapa mwenye alikuwa ameajiriwa kwa bodaboda ya mtu, anaambiwa kila siku alipe shilingi 300 ama 400 kwa mwenye pikipiki, anabaki na 100 ama 200 kwa siku. Huyo kijana ndiye Sir George ameenda akaombea pikipiki kutoka kwa rais. Rais amepeana pikipiki 20 hapa, kijana mmoja mpaka 20 watatoka hapa leo wakiwa na pikipiki yao. No kenda kwaĩlya umĩlu na wĩananu, Mudavadi nũwetie serikali ta ĩendeesye mĩvango kũĩkĩĩthya maũthũkũmi ma serikali nĩmethwa nthĩnĩ wa mĩtandao ũndũ ũmwe na nzĩa kĩvathũkany'o sya mĩkũmbũkanĩlye. Ingie kwa mpango mpya, lazima tupate matatizo kidogo. We want health for all Kenyans. Kwa mambo ya elimu, mimi nataka niwaambie, we shall work as a government. Hawa vijana wetu ambao wako kwa university na kwengine, I know it is very difficult even to get a meal. Kijana wa university kupata chakula kwa shule. Tunaweka budget kubwa, 600 billion kwenda kwa elimu. But we want to relook at this, tujue hiyo 600 billion inaenda wapi, because we want to organize that fund better so that all our children can be in university and can have a decent meal as we go forward. Is a two term of development and bringing the people of Kenya together. When you listen to our friends and our colleagues, they will tell you one term, and they tell you they have no other agenda, that their first agenda is to get rid of William Ruto, then they will know what to do with the country. Ta ũu waweta vata wa ene nthĩ kwĩtha mena ũthasyo wa ũneena, na kana vai mathayũ maĩle kwaa kumana na ene nthĩ kũtũmĩa ũthasyo woo wa kĩkatiba wa kũweta mawoni moo. Tunataka watu wawe na uhuru. Tunataka wawe na uwezo wa kuzungumza bila kudhulumiwa. That is what we want to develop in this country. So as much as we also tell people that be free, we also want to encourage our security forces also handle people carefully. We don't want to lose any more lives in this country. Mudavadi omenda Akenya kwĩvatana na mĩaanĩko mĩsinginĩ ya kĩmĩvaĩ na kũkwata mbau mũuo na ũkenda nthĩ kũsonga na mbee. We want everybody to know that we are a responsible government and we want to be responsible. And the only way to change a government is to follow the constitution of Kenya. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.